Ah, ya. Blanca Navidad. Ahora sí ya lo sé usar, güey. Ya lo sé usar, mano. No caían al bosque pura verga, güey. Un poquito más, güey. Han Solo, Han Solo. A ver, yo Han Solo. Ah, sí, aquí está más perro, ¿no? No, aquí no hay carriles, güey. O sea, aquí está bien relax, güey. Ahora, pásamelo. Ay, ¿cómo estás? Oye, tengo que dejar un ángulo. También lo puedes bajar y traerlo aquí, güey. Pero agarra lo chido de la verga, güey. Ah, ya me falló ahí la producción. ¡Producción! ¡Producción! Las pinches mamadas. Han Solo, Han Solo. No. Qué pinche puto de camioneta. Está muy culero. Por eso no pude. Es que se ve chido así. Sí. Yo digo que con esas tomas está bien. ¿Ya le cortamos? Sí, más apriétalo. A ver, déjalo, pongo una foto a las chidas. Pues nos parqueamos, ¿no? Sí. Pues van a jugarle al vergas. Está bien larga, Uy, güey. falló algo ahí, güey. Una rata, güey. Te lo juro que es una rata, güey. Sí, güey, la otra vez iba entrando, güey, pinche ratota, pues Una pinche ocurriendo. ratota así.